Bismillahirrahmanirrahim. Buat Anda yang saat ini berada di kota Bekasi dan sedang mencari sebuah produk ataupun produk herbal untuk solusi batuk, pilek, masuk angin, dan saat ini sedang mencari jual madu batuk pilek masuk angin di Bekasi, agen batuk pilek, madu batuk pilek di Bekasi, ataupun sedang mencari distributor madu, batu, pilek, dan masuk angin di kota Bekasi. Kami dari Siva Naturindo mempersembahkan sebuah produk yaitu madu baspil Al-Abror yang bisa membantu Anda mengatasi berbagai keluhan seperti batuk, pilek, dan masuk angin. Manfaatnya bisa langsung Anda baca pada layar handphone ataupun monitor komputer atau PC Anda. Sebagai berikut ini, untuk komposisinya sendiri yaitu madu murni, jahe, kencur, kunir, kayu manis, kapulaga, daun sirih, dan lain-lain. Madu baspil ini juga telah memiliki izin POM TR 2036 04721. Untuk sebuah produknya beratnya kurang lebih 280 gram. Buat Anda yang saat ini berada di kota Bekasi dan ingin berjualan atau menjadi distributor, agen, ataupun menjadi sebuah tempat rujukan untuk customer Anda membeli madu baspil, bisa langsung menghubungi kami. Karena saat ini kami sedang mencari distributor, subdistributor, dan agen se-Indonesia. Untuk websitenya bisa kunjungi sivanaturindo.com. Untuk Telegram ke marketing Siva Naturindo. Dan untuk WA langsung aja ke 081 22 80 17 238. Semoga kita bisa berbisnis dan saling berbagi manfaat dan keberkahan kepada sesama. Terima kasih telah mengakses video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.